Doğru. Biz bu meselede 2014-ten initsiativalar olaraq öz ortaqlarımızğa, partnerlerimizge baş urğan edik. Ayttıq, baqın, 30 biñ adam qırımtatarı çıqtı Qırımdan, aktivistler, jurnalistler, askerler, ocalar, delegeler, bularğa destek amaçlı bir u vaqıttıñ qararınen biz dedik ki, bir konutlar qurayıq. 2 sene muzakere etildi, 16-da qabul etildi, amma ne sorumluqnen Ukraina devleti bizge bir arsa tahsis etecek ya da topraq verecek, Türkiye tarafı onı finanse etecek. 16-dan 19-ğace bu yerler kösterilmedi ya da bizge tahsis etilmedi. Ya da kösterilgen olsa da, soñ endi yani becerip olamadı. Bunı ükümet becerip olamadı. Zelenskiy kelgen soñ biz bunı oğa añlattıq. Baqın, dedik ki, 3 sene içinde böyle bir teşebbüsimiz bar edi, siz bunı lütfen Türkiye tarafına bildiriñ. Şubat ayında, fevral ayında Recep Tayyip Bey Erdoğan Ukraina ziyaretinde olğanda, bilmeyim nasıl, bizim meselemiz, 1000 konut meselesi, toplaşuvdan soñ 500 konut oldı. Bu Nasıl model deñişti, yani çünki cumhurbaşqanlar seviyesinde laf etildi, ya da bir yanlış añlaşma oldı, ya da Zelenskiy mi azlaştırdı, ne yaptı? Allah bilir, yani bu toplaşuvda yoq edim. Amma Sayın Tayyip Beynen toplaşuvın 1-2 saat sonrasında bizim meclisimizin toplaşuvı bar edi. Biz dedik ki, baqın, biz 1000 konut meselesini laf etken edik. O dedi, Cumhurbaşqan ofisi bizge 1000 konut başvursa, biz onı desteklerik, dedi. Siz lütfen olarnen laf etiñ. Biz soñ Andrey Yermaknen bu meselede tanıştıq. Yani biz dedik ki, baqın, bizim 1000 konut añlaşmamız bar edi, 500 konut oldı. Ekincisi, biz onı Kiyevde yapacaq edik, siz Hersonda onı teklif ettiñiz. Bir şeyler mında ya yanlış añlatıldı, ya da yanlış qarar alındı. Neyse, biz soñ 8 ay içerisinde bu 500 konutın handa yapılacağını añlattıq, modelini añlattıq. Bir başta sorumlu olaraq ofis oldı, soñ Herson valisi oldı, soñ Herson ve Geniçeskniñ belediye başqanları oldı, soñ Korineviçniñ ofisi oldı, soñ endi tımçasov okupovanı bağışlarsıñız, Reznikovnıñ ofisi sorumlu oldı. Yani biz sorumsuzluq, sorumsuz davranmadıq. Soñ neticede? Neticede. Şimdi ne bar? Soñ ziyaretimizde bule teklif etildi. Sayın Tayyip Bey ayttı, menim bilgenim qadarınen, qırımtatar liderleri, qırımtatar türkleri liderleri bu konutların Kiyevde yapılmasını isteyler başta, prioritet olaraq, soñ başqa bölgelerde. Cumhurbaşqan Zelenskiyniñ fikri ayttı, biz bunı aslında Hersonda yapmaq isteyik, soñ endi başqa memleketlerde. Netice olaraq bu qararğa keldi, aytıldı, eger bu 500-ün birinci parçası 300 olmasa Kiyevde yapılsın, 100 Hersonda yapılsın, 100 Nikolayevde yapılsın, çünki anda topraq endi tahsis etildi, yani bu izinler alındı ve saire. Ya Kiyevde topraq barmı şimdi? Kiyevde şimdi topraq qıdırıyıq, biz sundıq bir qaç eski uların bizge sunğan topraqları bar edi, amma ükümet endi deñişti, onıñ içün eski uların ükümeti bizge sunğan edi, biz deyik, baqın, siziñ ükümetiñiz bizge bunı sundı, rica eteyik, bir baqın onı, eger sizge de kelişse, bize kelişey. Onıñ içün sonuç olaraq bu mesele şimdi ne vaziyette? Cumhurbaşqanlar arasında böyle bir soñ qarar alındı. Qaytqan soñ yana da qırımtatar liderliknen bu meseleler muzakere etilsin ve Ukraina Cumhurbaşqanı ofisi üzerinden bizge bildirilsin. Yani bir körüşüv planlaştırıla. E, körüşüv planlaştırayıq. Onıñ içün şın bu meseleni bir daa tasdiqlemek içün. Çünki bizim fikrimiz alâdan 7 senedir ya da 5 senedir deñişmedi.